Halo Klan. Enjoy na yung Klan. Kerau. Enjoy ba? Ya. Poin di sini tak? Sebenarnya kebiangan. Sebenarnya yang tak sih kayak palang ba. Benar ba? Kerman pin ni kersal biang ni kena episode mo ta. Nyalai cepok pung air sini cepok Malindiar. Bun apa yang pilih sih pilih ya poi don di pompa ya poi. Terlibat kan ke video kan nyarap si bun 6 tajuk pi ke pompa jupoi. Kerman punya kersan nak post ke poi ke video jungi ki vlogs ki bangin pelat. Kenapa kan yo nyarap si bun 6 tajuk pi ru hi kinong kersan bai jungi. Sampai mapi kalau kamu nak internet na yang saya komen sih apa comment section. Sin beneng po internet mentang si Oma kanya sin beneng kapengan. Nakajingalit kay lang jungi. Siya po kung leer. Kakuy pa sin beneng. Hanti harum ngin yang kendit ngin pen iya pigi lum kiwa stay crash nong po internet pa. Hang ni harum. Ini kerja KPK tapi yang ni nak buat nanti balik semua nanti aku tunggu. Ngapa ini view banpet ya kan kau Garden of Cave neng yang sakan impi mentana jerong ka internet bah kajaka hane dan jaka pikah ini kadang Garden of Cave kadang ka Malindiar ngin sali chat japok ngin sali ban pikah ya kata ka pung air ka bah dang mi thmai ki pat dap tambah ngat try ka ajan dap hit thai nam ta surok Najong kepengan bah kajaka najong. Kapung leer ka habiat nak ada site sini. Kamde ka tu site ke balik cepo Garden of Cave. Sampai bahagian ke video siapa pinwan kenapa pin poisok je kajaka ka bapit temu pinwan kenapa kan keluar nak minta jopi. Siang site ka diang tapi ya cepo Garden of Cave ada kan ka lat ni ko ngapa di mentan apa ke video nang tu pin pois cepo ka ni kapung leer. Ajin pois na jaga parking bagi siapa pung leer kan ni ke jaga parking ni. Yang teh neng kadon kamadan lihat ka football ke bagi kena ki lihat ka. Ini yang kali nak ni nang tang sari dah kejap siapa pung leer pak. Tang apa ya po stand jong kan ni ka. Sino milik siapa pung leer. Nani hablik syati siapa pung leer dah kejap. Kesempur kum tu try seteng kentan ni. Apa minit ki baklan ya banyak kejap. Tempat teng-teng ka strand hi kan ka jaka ka bah. Thmai kum ni dia kejap. Ini di tai perok jongi bang nyari lang ta. Ini di iklan. Saya rap bekerja dalam ya kan di channel mah. Paralok. Mana yang tak sini nyala cepat pung air. Iru gindang listang sampai cemai. Saya rap ban kerja ni paling nyelam pi segi cakap per ke bawah pi salak banuan ya. Jengok kai seperti cakap tan sok dah. Idan ikrau ni. Nyuk lahir pelat. Krau idan iya man ong ifi. Nanti ngasudan tak ba andong ba. Ya komen sibun ya batai kita ka ba fikok bagi nyali kai sana. Ini saya alik penikai mangi mo ya fi. Nomor dapi batai telong ngin kam tip nomor ladang ilik pat man kapor te teng ngin dah kam tip ba kita ka te dapi long dapi adan pat jama fi te long saya tu kan yang irok mah nang ngin tip ngin kai sana sana jaka. Kali tak imbal tai kam tip ba. Ini di Mel kio ada po lenti bandai cepat pung leer
kelinti sini gilong kelinti kendau kambas kelinti ru tapi ai kam jam kam setenan thì cái đằng long kendong pha sini kendong kajaka mending ke senong te kala kambiang hi kajaka ni daya ibum dan yeng dan sam sini nomor gede kajaka habis sya po lum sini satem sini de sampai adu bakut ke video kenapa hendak masaki ya kata kapung air kalau no to kan kajaka ni kita di bayang parking juga kan kajaka kalau kajaka sini sa room sini banyak kejam tidak kuat menyang kali sini dulu lain thì balik sepung air pate kan ni kejaka ni tei dak thon tei pung air tu khnam gua kadau syat serum tementang ngiru nyeli syat serum balik saki kata pung air kalau baitanan perlok le asman mar kita kuat ya banyu ino tak pung air dan kejaka kabah pila menyesum yai nggak apa sunan hapok jakarung sebenarnya sebab pengleer najrong pi gini kilum tem kiba internet nang ni kisalai Bandung Jakarta Jakarta bandai sebab pengleer kan ada bayar tiket marwai kebai tiket kedai Sanpau Marwai tapi wan sini sepuk pung ler Sanpau di bahaya nak kebetulan baring kamera Sanpau Andi kamera video kamera foto shoot pak shooting film Sanhajar parking fee dia kami asyik deh kita kena sambut kibuan kini sensar hang ni hab ki brio ki rap sensar ki brio kini ki than sene menyok bandia nanta menyok ban pendap hai hasam nanta ka jing sistem jong pi ya unik sensar te baik perlok kini ki step ki bahap yat kasnat sibuan ban yat itrak ni yang kilong yang hendai kalanti ke kham jingai khandet nang ni ngarang mut la poi tang ba kanang simpor kasian ke panikong bangiwan sini teh pada tiap bah kalong kumno kata kajaka tang ba kan kham jingai khandet la thaj gitu ya dah semat tuh tinggal SF takayat nomor ba kham jingai kerenti sakaweru maka benang kasyat bah ka kham khoi ka sun benang ka sngi ka mi bah manta sngi te sungo bagi la thaj hi hadir kita perlok jongi kok ban jingi no namanya apa yang jingi no nomor ba la thaj kamet ka phat te kami sabi ay la kwa hi sa pansum lada yok por te ngan sia jingi malah da yok por lada yok por ya tengi hapan sharing na video iya pi te saw arpau man ni ne saw pau de utau step ba hap kio ban her te ka thai la stang duna hi alhamdulillah step ban her te ngiru la jan poi sai le asngau ni na jrong ni perlok ni la sedian tai thì perlok ni la ya thaj ka ya le som thaj thi rum mau dan udiang uka ka ski te gi som thaj ai gi ori tengan na ka jing siat Tiga 15 ton
Diim ta kijingki. Kinenti di bang kena. Okey, siap po dah. Dah jangan shoot tak tahu nang hilap koi he. Hello. Dah jan koi han dia po dia. Dah jan koi dia ka kung leer. Ajan ha. Perlu mentang nak apa ya pok pung leer. Bun kita terus buan kai kena kejaga. Kena ni kapung leer ni, pengak tau jaga ni. Vlog apa sih pokoknya ni vlog entah. Teng muli panas siang nama lak mian. Sekan dua pak lebih kawika episode dia singlet kau kerjakan kau bakam itulah susu. Kini vlog le akhirat ada pesumnya. Dan sekan dua pak next. Please like, share and subscribe Bye bye. our channel. Bye bye. Bye bye. See you next.